Masih Nugraha pahlawan kita. Nah, ada to sané madan Raji Durga, ané sih, ané ngemang kesaktian. Yén nasihin dening para watakin, anya-anya muang gada beda desa. Mabuang, Raji Durga pinaka pawiwit ri kahanan ing sétra. Né nyemah Nyai Sang Hyang Anji-Anji, Sang Anya-Anya. Do ané nyemah paidepan Nyai né. Mangké, waning madya pukita alungguh. Nah, iya Nyai nitu di ngoyong di, ha? Déwi Durga sih nugraha pahlawan kita. Ah, Déwi Durga masih nesih kabeh Nyai. Yén nasihin para watakin panca buta. Ha, nesih kabeh Nyai watak-watak panca maha buta. Watak anu makejang. Yo, ané ngalika anyiwi panugrahan Hyang Hyang Durga Pujari. Nah, iya Nyai ditu nyiwi di Durga Pujari. Wong ngadeg poinganika aning catus patut. Nah, Sang Hyang Buta Catur Buana sih nugraha pahlawan sih. Dunya Nyai ngidih panugrahan di pempatan agung, Sang Hyang Catus Pada, né lakar ngemang Nyai panugrahan. Matemahan pok itu kuluk begin. Samrebrah kita mangaran. Nah, di sebane Nyai ngemang panugrahan itu dadi culuk-culuk bengil, do adan pengliakan samrebrah. Culuk itu sih. Nggih. Mangkin. Waning kadi sapunika. Waning telengin pangaskaran poinganika alungguh. Aduh, aning sampun prasida palungguh Gusti nguning kawéntenan kawis. Hyang Niti Bhagawati sih nugraha pahlawan kita. Nah, itu Hyang Niti Bhagawati sih Nyai. Matemahan pok kita pada tumpang tolas, dinawah dening para watakin Desti bersama. Nah, matemah Nyai badé tumpang tolas. Desti watakan liang makejang, itu anu nyumah kaidepan Nyai né. Iya, wala nete kita, ha. Nah, Nyai walu nate. Yén kita saro mangkana dateng ning kéné, diprayu omak bakal saya. Nah, ya, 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 ya. Apa jiwa, apa, ya. Yé, kita sekarang aku datang ning kéné. Ini prayo pacangan. Tebang ke wacana lawan sira. Ulun mimpi begini kok. Ada nggak kacau? Paring pertiwi, paring catur kono. Yang dan gemar tangan tuh jiwa kelawanin tengah. Yé, kita sekarang aku udah datang mundur apa? Yakni, yakni, kita kayak lagi. Laksana! Akhirnya ketemu. Aku lengkap, udah. Aku udah lah, ini nih subscriber. Ayo, sekarang tenang. Bagi board. Ini tanggal 11. Yo, ini tanggal. Tuh, tendangannya. Hah? Tendangannya. Ini ada anu, Agus Chandra ada nggak? Dan di kéné kan Surya udah di empat sama kali kapal. Ya kan? Yan samangkana mangké sira Walunata. Wipraya angurus sisian Punirata. Apa itu? Masa? Oh, bunga. Ada kucing kali. Hah? Karena singkat. Ada lah rekam Bayu, mana? Rekaman Bayu kan? Ini ya, tapi ada lah. Ini ada. Samangkana mangké sira Ki Walu Nata. Pangurus sétra kanda. Aduh.